Bienvenidos a mi canal. ¿Cómo están? Espero que súper bien. Hoy nos sumergimos en un tema que nos apasiona, algo que nos hace suspirar y soñar, el fascinante mundo de las series turcas, especialmente el universo mágico de Hande Erçel. Kerem Bürsin. Sí, señores y señoras, hoy vamos a embarcarnos en un viaje musical y emocional. Vamos a explorar una pregunta que seguramente les ha rondado la cabeza a más de uno: ¿qué canción, o qué canciones, evocan a Kerem Bürsin? Y no me refiero a la icónica canción que ellos mismos interpretaron en Lofi Sindeer, sino a melodías que por su letra, por su melodía, por su sentimiento, nos transportan a su esencia, a su aura, a su personalidad. Ya saben, todos tenemos esas conexiones mentales, esas asociaciones que se forman a través de experiencias, emociones, y por supuesto, las historias que nos cautivan. Y en el caso de Lofi Sindeer y la chispa innegable entre Hande y Kerem, esas conexiones son más intensas que nunca. Su química traspasó la pantalla, generando un fenómeno global y dejando una huella imborrable en nuestros corazones. Así que prepárense para un análisis musical y emocional. Vamos a explorar opciones, a debatir, a recordar momentos y sobre todo, a celebrar la magia que solo ellos dos pueden crear. Prepárense para viajar al mundo de los sentimientos, de la música y por supuesto, de Kerem Bürsin. Y no olviden suscribirse al canal, activar la campanita para no perderse ningún vídeo nuevo, dejar su like si les gusta y compartirlo con sus amigos. Empezamos. Antes de sumergirnos en este mar de melodías, es crucial aclarar algo: esto es completamente subjetivo. La música es un universo personal, un reflejo de nuestras vivencias y emociones. Lo que a mí me evoca a Kerem Bürsin, quizás a ustedes les recuerde otra cosa. Y eso es lo maravilloso. El objetivo es abrir el debate, compartir nuestras opiniones y sobre todo, disfrutar de la música, de la introspección y del recuerdo. *** 1. Castle on the Hill Ed Sheeran, un retorno a las raíces ***. La primera canción que resuena en mi mente y que creo que encaja a la perfección con la energía y la personalidad de Kerem es Castle on the Hill de Ed Sheeran. Ya sé, puede ser una elección inesperada, pero escúchenme con atención. Esta canción es un himno a la nostalgia, a los recuerdos de la infancia, a la importancia de las raíces y a la búsqueda de un lugar al que pertenecer. ¿Y no creen que Kerem, con su personalidad auténtica, su cercanía familiar y su cariño por sus orígenes, encaja a la perfección con este sentimiento? La letra de la canción nos habla de un pueblo, de amigos de la infancia, de la sensación de volver a casa, de encontrar un lugar seguro donde uno se siente comprendido y querido. Y en cierta medida, la relación de Kerem con Hande, con su equipo, con sus fans, es como una comunidad, un hogar donde se siente valorado y apoyado. Además, la melodía es alegre, vibrante, con un toque de melancolía que evoca la nostalgia por lo que ya pasó. Y creo que esa dualidad, esa mezcla de alegría y profundidad, es muy Kerem Bürsin. Es como si la canción capturara esa dualidad entre el hombre que es y el recuerdo del niño que fue. Imaginen a Kerem, caminando por un campo con una sonrisa sincera en los labios, pensando en sus recuerdos, en sus sueños, en sus logros y en sus seres queridos. La canción nos transporta a la serenidad, a la reflexión y a la importancia de mantener la conexión con lo que nos define. Esa imagen encaja a la perfección con Castle on the Hill. Además, la canción nos transmite la idea de que a pesar de los cambios y de la distancia, siempre hay un lugar al que podemos volver, un lugar que nos define y nos da sentido. ***2. A Sky Full of Stars Coldplay, explosión de energía y optimismo ***. Otra canción que visualizo con Kerem es A Sky Full of Stars de Coldplay. Esta canción es pura energía, pura alegría, pura emoción. Es como una explosión de felicidad, de optimismo desbordante, de vivir el momento con intensidad. ¿Y no creen que eso representa mucho a Kerem? Él siempre tiene esa energía contagiosa, esa sonrisa que ilumina cualquier lugar, esa forma de abordar la vida con pasión y alegría. La canción transmite la idea de la pasión, del deseo de conectar con alguien, de dejarse llevar por las emociones sin reservas. Y aunque no podemos saberlo con certeza, la química que existía entre Kerem y Hande en Lofi Sindeer era innegable, palpable, y esta canción podría ser la banda sonora perfecta para esos momentos de pura felicidad y conexión. Imaginen la escena: Kerem, irradiando energía, disfrutando de un momento mágico, contagiando a todos con su entusiasmo.
Además, la melodía es épica, grandiosa, con un ritmo que te impulsa a bailar y a celebrar la vida. Perfecta para celebrar el éxito de Kerem, para celebrar la vida, el amor, la alegría y la amistad. Nos recuerda que debemos disfrutar de cada instante, que debemos vivir sin miedo y debemos dejar que la vida nos sorprenda con su magia. *** 3. Contigo, Joaquín Sabina, la profundidad del amor en español ***. Ahora, vamos a explorar un poco la música en español. Una canción que para mí evoca a Kerem Bürsinès. Contigo de Joaquín Sabina. Sí, ya lo sé, Sabina es sinónimo de poesía, de historias de amor, de pasiones intensas, de corazones rotos, y de grandes verdades sobre la vida. Y aunque no quiero especular sobre la vida personal de Kerem, creo que esta canción, con su letra tan profunda, evocadora y llena de matices, encaja perfectamente con su lado más romántico y sensible. La canción nos habla de la conexión, de la complicidad, de la entrega total a otra persona. Habla de encontrar a alguien que te complementa, que te entiende, que te hace sentir vivo. ¿Y no creen que Kerem, con su mirada profunda, su forma de ser y su manera de expresarse, es capaz de transmitir esos sentimientos de una forma tan honesta y conmovedora? Además, la voz rasgada de Sabina, la melodía melancólica, la letra llena de metáforas y simbolismos. Todo eso crea una atmósfera que te transporta a otro lugar, a otro tiempo, a otro sentimiento. Y creo que eso encaja perfectamente con la magia y la complejidad de Kerem. Es una canción que invita a la reflexión, a la introspección y a la búsqueda de la conexión humana más profunda. *4. Perfect Ed Sheeran, la banda sonora del amor verdadero *. ¿Qué canción podría representar ese momento único en la vida de Kerem y Ande, ese periodo mágico de Love is in the air? Para mí, la respuesta es Perfect de Ed Sheeran. Otra vez Sheeran, pero esta vez es diferente. Esta canción es especial. Es una canción que habla del amor verdadero, del amor que trasciende todo, del amor que te hace sentir completo, del amor en su forma más pura y sincera. La letra es preciosa, romántica, llena de promesas, de entrega incondicional y de sentimientos profundos. Y aunque no sabemos qué pasó realmente entre Kerem y Ande, creo que esta canción captura a la perfección la magia y la intensidad de su relación en la serie. La mirada de Kerem, la sonrisa de Ande, los momentos compartidos, las miradas cómplices. Todo parece encajar a la perfección con Perfect. Además, la melodía es suave, dulce, con un toque de esperanza y optimismo. Es la canción que nos recuerda que el amor existe, que el amor verdadero es posible, y que a pesar de las dificultades, siempre vale la pena creer en él. ¿Y no creen que eso es lo que necesitamos en la vida? Esperanza, amor, la certeza de que existe alguien especial para nosotros, alguien con quien compartir la vida y construir un futuro lleno de felicidad. *5. Un forgettable Nat King Cole, elegancia y encanto inolvidables *. Para añadir un toque de sofisticación y clasicismo, les propongo una canción que, aunque no es tan obvia, creo que también le va muy bien a Kerem, un forgettable de Nat King Cole. Esta canción es un clásico, una joya de la música. Es elegante y sofisticada, con una melodía que te transporta a otra época, a un ambiente de glamour y encanto. La letra habla de la admiración, del respeto, de la atracción, y de la capacidad de dejar una huella imborrable en la vida de alguien. ¿Y no creen que Kerem, con su elegancia natural, con su encanto, con su forma de ser y su porte, es un hombre inolvidable? La canción es perfecta para una noche de gala, para una cena romántica, para un momento especial. Y creo que Kerem, con su estilo, con su personalidad y su carisma, sería capaz de hacer que cualquier momento fuera inolvidable. La canción nos transmite la idea de que a veces, la impresión que causamos en los demás es tan fuerte que se vuelve imborrable, y que esa huella puede permanecer en el tiempo, incluso después de que las circunstancias cambien. *6. Viva la vida, Coldplay, un himno a la alegría y la superación *. Para finalizar, quiero mencionar una canción que, aunque no es la más obvia, creo que también encaja con Kerem y su espíritu luchador, Viva la vida de Coldplay. Sí, otra vez Coldplay, pero esta canción es un himno a la vida, a la alegría, a la superación, a la resiliencia. Habla de la importancia de vivir el momento, de disfrutar de cada instante, de no rendirse ante las dificultades, de aprender de los errores y de seguir adelante con optimismo. ¿Y no creen que Kerem, con su espíritu luchador, con su perseverancia,
con su forma de ver la vida y con su tenacidad, es un ejemplo a seguir? Él ha superado muchos obstáculos, ha luchado por sus sueños, y siempre ha mantenido una actitud positiva, optimista y llena de esperanza. Su carrera, su éxito, su dedicación y su compromiso con sus ideales son una inspiración para todos. La canción es vibrante, emocionante, con un ritmo que te impulsa a bailar, a celebrar la vida, a dejar atrás las preocupaciones y a abrazar el futuro con alegría. Perfecta para celebrar el éxito de Kerem, para inspirarnos a seguir adelante, para recordarnos que la vida es un regalo y que debemos disfrutarla al máximo. Viva la vida nos recuerda que a pesar de los desafíos, siempre hay motivos para celebrar, para ser felices y para luchar por nuestros sueños. Y bueno, chicos, hasta aquí mis propuestas musicales que, desde mi humilde opinión, evocan a Kerem Bürsin. ¿Qué les parecieron? ¿Están de acuerdo? ¿Tienen otras sugerencias? Me encantaría leer sus comentarios, saber qué canciones les recuerdan a Kerem. ¿Qué melodías les evoca a ustedes su esencia, su energía, su personalidad? Este es solo un punto de partida, una invitación a la reflexión, a la introspección y a la conexión a través de la música. Hay muchísimas canciones que podrían encajar con él, con su personalidad, con su historia. Pero lo importante es que hayamos compartido este momento juntos, que hayamos hablado de música, de emociones, de recuerdos y, por supuesto, de Kerem Bürsin. Espero que este vídeo les haya gustado. Si fue así, no olviden dejar su like, compartirlo con sus amigos y, sobre todo, suscribirse al canal para no perderse ningún vídeo nuevo. Nos vemos en el próximo. Un abrazo enorme y hasta pronto. Chao, chao. Y recuerden, la música es el lenguaje del alma.